أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagan-paganayan sia na nia tanu sa anniversary na ika-29 anniversary na Datu Odin Sinsuat. Naka-29 lagun den. Ugaid na upama ka ilen tanu i Qur'an enggu hadith, da dalil a nia ba sa dait a penggulan. Ugaid na ya menem temu i maya ba i mapalas kabatia sa Qur'an, kambitiala kanu agama, kumin sa manga anniversary tanu na ya tanu pegkuan na manga artista a gamulka na Allah. Atawa ka aren antu na anniversary na ya pegkuan na manga tau a pedsengal. Aden bun manga tau a bag-anniversary, muru su pegkamal, muru su pegkamalan. Tanurika a kamal, ka langun a pegkamalan ka na san seka iniwagib a Allah i kapatidtu lun. Amaingka di nengka ren magaga mapatidtu su pegkamalan, na apia di nengka bu mataring su utek iyan, upama menem ka mataring bun su utek u manga tau, apia seka bu a kamal i tidtu anan, insya Allah, pailen ka na Allah sa kalilintad u dalpa nengka. Kagina ka maitu, upama ka pekinegen ta i namangagi antu sa Qur'an, na langun a nangagi antu sa Qur'an na nagauzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kagina inisugu nu Allah san sa Suratun Nahl ika-98 ka ayat. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. U batian su Qur'an, lindung kanu kanu Allah kanu manga setan a rajim. Batian su Qur'an, lindung ka kanu Allah bun kanu manga setan a pedsasat. Inisugu nu Allah i kalindung kanu setan. Apia nga bu a setan na da miug sia ba bedtuan sa setan ka. Da miug. Ugaid na su galebek a setan na aren penggalebek lun. Bedtu i kaped nengka sa setan ka, entu bun ba u aren timbaken na timbaken. Ugaid na amaingka ilen su galebek, da mirayan sa setan. Ngintu ka inisugu nu Allah i lindungan su setan lu sa Allah? Kagina setan na subla i kategas nin, ka apia su Allah na tikan nin embedsag. Linabit u Allah sa Suratul A'raf, ika-16 ka ayat, ngin i pidtalu nu setan? فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Kagina ka nalikumetan aku nengka ren, pasibain ku mambu i langun a ulipen nengka kanu lalan a matidtu. Pasibain tanu nin. Marakel sa maya nakasibay kanu naitu sa nia election. Ha? Parang mun sia ba manga tau a pakasibay. Ya papedsibay na setan. Di matau sia na ibeludep sa masgit, ugaid na katawan nin i lalan a ibeludep sa pembulangan. Wa aren sia kalipunget si Sheikh Sarifuddin, kalipunget nin. Saksian ka ni Sir Rupay. Ilay ka. Ya pidtalu na setan, tig nin, la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Na lipungetan aku nengka ya Allah, pasiben ku mambu i langun na ulipen nengka kanu lalan a matidtu. Ngin a lalan a matidtu? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nan su Qur'an tutu. Ngin, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Nan den su lalan a matidtu, da kanu ren mukit sa ped a lalan ka entu ba i kadsabapan a kapitas-pitas. Kagina ka maitu, saguna na anniversary, ika-29. Upama ka ilen te na ika-29 guna nan na antap kun na milyun den i minakay. Da nin den masampay i niya ba. Ilay nu ba, ha? Dikena 29 bu sa minatay a da den makagaus sa niya ba. Kagina ka maitu na ya tanu enggulan saguna kapamagayun. Kapamagayun i dait a benal a enggulan a uman i isa salkitanu. Kagina da gkabinasa nu di kapamagayun. Da pegkalubay nu di kapamagayun. Enggu da pegkatawan, da pakayaya sa dunya akhirat. Ya tabia su manga taw a manga Muslim a di bamagayun. Upama ka ilen tanu saguna na bagabi na Khamis, na maga entu na Khamis, makalidu sa ginawa, na maga entu, yu'radul a'mal fi yaumil ithnaini wa khamis, tig u Nabi. Uman-uman gay na Ithnain enggu Khamis, ibamanit su galebek lu sa dunya. Langun na galebekan nu manga taw na pedtaliman nu Allah. Ipebpanik u manga malaikat, niya su dua nu manga taw, niya su simba nu manga taw, uman Ithnain enggu Khamis, na maga, insya Allah, ipanik su manga galebekan, ugaid na aden dua timan a manga taw, di taliman den nu Allah. Entain tu ba? Ikaisa, asy-syirku billah, su manga taw sinakutu nian su Allah. Ikadua, na su manga taw a di bamagayun, ya edtalu nu Allah, itagak ku su langun u galebekan u manga taw di bamagayun, ka di ku pan taliman, ya tabia na gkakalimu a manusia. Upama ka ilen tanu pauma tanu sa gay a mauli. Dikena ya pedtawagen na mendoren si Datu ka pasianu pan. Di. Kagina upama ka ilen ta sa media kapamagayun na nakagaus sa apia lugu, di bamagayun. Karena nin na bagu menem a basa me royal blood. Enduken ka lugu ngin i pasi? Coca-Cola blood. Subhanallah. Ya bu kapedtalu sa royal blood na kagina ipebpun nin i maratabat nin. Subhanallah. Ngin a edtalu nu Nabi? Kullukum li Adam wa Adamu min turab. Langun nu na lubung kani Adam. Si Adam na sia bun sa lupa. Aw, ngin i bangsa nengka ka ibamaba nengka i pagidsan ka a manusia? Ngin i nandugu nengka a da nin mandugu? Ugaid na inipayag u Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Suratul Hujurat, ika-13 ka ayat. Saben-sabenal ya bu mapulu sa hadapan sa Allah, manga taw a magilek. Ngin i maana nin? Apia datu ka pan, apia sultan ka pan, amaingka di ka edsambayang, ya temu i ulipen a barasambayang ka pegkauma tanu sa hadapan sa Allah. Allahu Akbar. Marakel i nia sultan tabia bu. Apia nin kapagabrasa di mataw. Papar magabrasa, ya pagabrasa na manuk ku nin kapapupukul. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Kauma sa gay a mauli, dikena ya pedtawagen pasianu pan i presidente. Dikena ya pedtawagen i pasianu pan su manga ulama. Dikena ya pedtawagen i pasianu pan su manga datu. Ugaid, satiman a hadith, makauma tanu sa gay a mauli, da kasinungan, ya tabia su masilung u Allah. Namba a timpu, babay pan sa mama, migkaraw tanan, di gadtuan a isa su aurat u kaped nin, kagina namba a timpu, makabisu su kada pakadtayu, da den makadtayu sa namba a timpu, ya bu makadtayu na endaw i pinamakay nu Allah. Ugaid na makineg sa namba a timpu, sa ya pagan-paganay pedtawagen, kapegkanu pedtawagen, ainal mutahabbuna bi jalali, endaw den su manga taw a migkakalimua sabap sa gilek iyan sa laki, ka saguna pasilungen kanu masilung a da masilung sa namba, ya tabia su masilung u Allah. Allahu Akbar. Pagari nami a manga Muslim. Nia den ba i pinakamapia salkitanu na kapamagayun. Ka apia uman gay kabatian su Qur'an amengka di tanu mamagayun. Ugaid na ya makalidu sa ginawa, na ya marakel salkitanu, na ya nin mapagitung na panun i di kapamagayun kumingka nu kanggalebek nin kanu panduan nu Qur'an. Dayun den nu Qur'an, pamagayun kaw. Maya menem i edtayu nin. Upama ka ilen tanu su manga leaders tanu. Apia man di sian mamagayun, na da bun manggula nian, ugaid na ngintu ka pegkasela su di kapamagayun, kagina bageran nu marakel a taw, uman i isa na aren pedtampilan nin, subhanallah, u di nengka ren gagaga pagpagayun su masela a manga taw, apia di nengka bu kabidsuan su punan u di nian kapamagayun. Aren a nia manga taw, ya masela i bitian kumin ku manga taw a di mamagayun. Aren a nia manga taw a ya mabagel i pakacontribute nin kanu kabaguyag nin kanu di kapamagayun. Ya tanu enggulan na kapamagayun. Ya bu sia mayan pagpamagayunen na manga babay nia penduaya. Mira, doro ni kiubu. Katawan nu, kapamagayun, ilay nu, kuliga. Ha, kuliga. Nakilay ku bun sa kuliga. Alhamdulillah. Kuliga na ilay ka. Mamagayun sian sa amaingka makadsusumbak na apia ngin pan i kinasibay na kaped na iuren nin pon su kaped nin ka pedsumuten nin ka pedsayamen nin. Inu ba? Kuliga na tatabanga, amaingka aren bananggiten na isa, di den galidu bagakat, ka bandor ni pakailay na bagamung den pedsapuat, taman sa aren antu, su pedsapuat na iuren pakabawang kanu untul, di galipunget su pedsapuat, kagina ya nin niat na pedsapuat, apia pan pakugatun. Ilay nu ba? Na ngin i resulta na kapamagayun na kuliga, manot i kuliga. Manot sa manot, ped kanu manga manot a inaden na Allah. Ugaid, sabap sa katatabanga, sabap sa kapamagayun, ngin i resulta, apia ngin den i kasela ta, di ta matika demampu i inged ian ka edsasayangan sian mabut, amaingka kuliga a manot, sabap sa kinapamagayun, sabap sa kinatatabanga, inenggan nu Allah sa migkasela-sela ta a taw, di ta katika pendampu i inged ian, sabap sa kapamagayun, sekitanu pan i di enggan nu Allah sa ikagilek tanu na kontra na agama, amaingka sekitanu na miped tanu ren tanan mamagayun. Ugaid na ya problema, aren antu na kapagasuasu su isa salkitanu nu kontra nu agama. Ha? Kaped den a mapakabinasa sa kapamagayun tu nia ba eleksyon na. Mantangan ta. Aren a minatay sabap sa eleksyon na. Upama ka seka nakapatay, nakatabang ka. Magaga i kinatabang ka ka 3 lagun. Minatay nengka antu, bagangap ren sa leka antu sa di nengka bakubur ka bangatukan ka nin. Seka menem a nakapatay, a da ka bun makatabang, dubli. Tinabanan ka sa dunya, tabanan ka pan uman ka sa gay. Allah. Di sa ginawa. Nalugi. Na, kagina ka maitu, na ya tanu itagu sa ginawa na pinakamapia a kapeg kanu pinakamapia a galebekan na pidtalu a nia a kapamagayun. Kagina amaingka di tanu ren mamagayun, mapayag su hadis i Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ngin i pidtalu nu Allah, hadithul qudsi, muttafaqun alaih. Ya ibananawa u kagkakalimuan, tig nin, ar-rahim mu'allaqatun bil arsy. Su kagkakalimuan na umana bu man ka minggulawas, sabala a lima nin na nakakapet lu sa Aras, sabala a lima nin na nakatulung sia sa dunya. Sa ya ibanawag antu ba a limu, tig nin, man wasalani wasalahallah. Entain i taw pedsusumpaten nin i kagkakalimu aya, pedsusumpaten nu Allah su langun a simba a iludep sa surga. Wa man qata'ani qata'ahallah. Entain i taw tebpeden nin su kagkakalimu, langun a simba nin na tebpeden nu Allah sa da mambu pedtaliman nin. Ngin i pinakamapia, gakalimuaya tanu. Mamagayun tanu. Na ngintu ka ya saguna gaung ganggula na nia den salkitanu su pidtalu a di kapamagayun? Kagina ikaisa den a di tanu kapamagayun sabap sa kapamagagawa tanu kanu kamal. Ha, kamal a. Ngin a kapamagagawa ni kamal? Sabap bu sa ira. Kapaganay, kapitan, a ira nin na ipedsasandaya kami, seka, tig nin seka, seka. Tig nin di aku. Ka matag aden problema sa laki di gapasangan. Ugaid a guna pembuat su ira, nan pan ba ka inipamangimataya. Umana bu sa maya, kasanteli, ka aden pan ira nin, apia namba ipamangimataya. Wera dukuta sala ka da pan ira na santeli. Bidang bu aden antu a ipamagantapaya, mendo pakabongi umana Jumat. Ha? Sabap sa kiug sa dunya, paidu den kanu manga taw i pagkiug sa akhirat. Na ilay nu ka aden isa a kamal. Mapia pan a ba kamal. Sa ya nin inanawan sa kanu pagkamal nin, entain i makaenggay sa laki sa advice a tapiken ku den sa dunya sampay sa akhirat na aden premium nin 400 a dinar. Bagenggay bu sa advice a mapia. Na da pakatika bagenggay sa advice ka amayka di tanu katawi ngin a advice u na dunya akhirat. Kagina saguna critical. Tu ba dait ka kanu kamal a mimaman, ka amayka ya maka-advice sa leka i langun na sundul ka, sundul ka, sundul, apia mawag bun na isundul ka, kanu di ka pegkamal ka namba a pedsundul sa leka pembinasa nin su kamal. Guna su da den pakatika ku madakel a taw. Ka amayka endu ka sangka advice-an ku, na di makatidtu i matayan aku nin. Na linema ku su datu a bu ku manga school. Nakauma sekanin sa matua a bamula sa zaitun. Ha, zaitun. Da zaitun sia salkitanu, nia sa gagay sia salkitanu, ngala taw a zaitun. Ha, ugaid a pamulan a zaitun, na ubi nan sa liu na inged. Guna kasagari na datu i matua nia a bamula sa zaitun. Minut su datu. Tig nin, "Apu, ngin i umul nengka?" Tig a matua, "90 a bun den." Matua den, 90. Mapia u aden sia ba makagaus sa 90. U aden sia ba makagaus sa 90, apia nin kapamula di mataw. Inidsan u datu. Tig nin, "Ngin i ibamula nengka anan, apu?" Tig i datu, "Bamula aku sa zaitun." Nakatatawa su datu. Ka tig nin, "Apu, manda ba a umul na mamula ka pan sa zaitun, a zaitun a 20 lagun na entu pan kabagunga?" Ya nadtalu nu matua. Tig nin, "Datu, su manga kalukesan antu namula, saki i nagaga niun. Saguna menem," tig nin, "na mamula aku ka su muliataw ku i magaga niun." Ya nadtalu nu datu, nia ba i mama a mapia i advice nin, dikena nia den bu makangguna i ginawa nin ka taman sa muliataw na makangguna. Sia nu, tig nin, i 400 anan a dinar, ka inggay sa matua nia. Guna ibagenggay nu datu su 400 a dinar, midtatawa temegel su matua. Tig u datu, "Ngin ka midtatawa ka? Napia i ginawa nengka?" Tig nin datu, kayu a nia a zaitun na 20 pan i kauma nin. Ugaid na su kayu a kadtalu sa bantang, nanda Suratu Ibrahim, ika-25 ka ayat. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan, asluha thabitun wa far'uha fis sama. Su kadtalu sa mapia, mana kayu a inipamulak. Na upama tig nin datu ka zaitun, ka 20 lagun na entu pan a bagunga, ilay ka i kapia na kayu nu Allah, saguna kinambantangan ku sa bitiala, saguna pan da ku pun makauma sa gay a mauli, da pun masagay, minunga den tig nin sa mapia. Tig u datu, benal ka tig nin, umanan tig nin. Sia ru pen 400 san. Inumanan nin menem. Mitatawar menem. Tig u datu, nginan ka mitatawar ka? Katawan ka tig nin datu. Zaitun, 20 lagun na bagunga. Ugaid na makaisa bu tig nin munga sa uman sa lagun. Kinadtalu ku bu sa bantang da pun makagabian, minunga den sa 800. Nakadua tig nin a kauma. Di ka ba? Nakatindeg su datu. Tig u manga scholar, tig nin datu, nginan? Tig nin mebran aku, kebran aku na kulta sabap sa katidtu na kambitiala na mama. Ngin i maana nin, apia ngin i kadakel a kulta nengka, di makagaga sa ungaya a makagapia, di makagaga sa ungaya a makagapia ku madakel a taw, apia langun tanu ka enggampan sa kulta, na misendaw na mepet tanu, ugaid na su ungaya nu kamal kanu pegkamala nin, taman sa matay den su manga taw na di pun pebpatay su ungaya a mapia. Ilay nu ba? Ngin i ikadua a nakua santu a tudtulan? Di makagilek i kadtalu sa bantang. Tanuri nu. Di makagilek i kadtalu sa bantang ka bu ka haram na haram. Di ka bu menem talu tig nin penggula. Kembali menem a haram, ka bangatak ka. Ugaid na talu ka i haram, haram. Di ka pedtalu i halal. Ngin ya ustad, halal bun i kambulang? Ay, amengka di gaid mailay datu. Da inan. Mistake inan. Ugaid na su haram na haram. Ngin ya ustad, mapakay bun a edsambayang aku sa uman ugaid na Jumat? Uway, gapakay bun datu kagina busy ka. Hey, tutuk i una namba. Pamakaya. Enduken, da man exempted sa kadsambayang, ya tabia, dua timan, ikaisa na su babay a egkauma na gay nin, ikadua na su taw a minatay, exempted sa di den silan makadsambayang. Kagina ka maitu na binatya i Qur'ana. Katawan nu i nia ba Qur'ana, gamut. Linabit nu Allah sa Suratul Isra, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa' wa rahmatan lil mu'minin." Initulun nami, tig u Allah, su Qur'an ka gamut. Ikadua na limu, ngin i maana nin, amengka gaaliwala den su dunya, su kabaginger, miskinan den su manga taw, mbalingani ka den su Qur'an, ka da man makagamut kanu dunya, ya tabia na su Qur'an a Allah, sekitau den i mataw, ngintu ayaran tu pun su kapegkamiskin, kagina pedtaligkuranan su Qur'an, ugaid na amengka enggulan tanu i Qur'an, insya Allah, malilintad su inged tanu, enggu gapia su uyag-uyag tanu. Na ilay nu ba i kapia na Qur'an. Qur'an, amengka batian ka pembalasan su pembatia. Ikadua, pembalasan su pakikineg. Ilay nu ba i kapia nin. Batian su Qur'an, balasan su pembatia, enggu su pakikineg. Ikatelu, kapia na Qur'an. Amengka enggulan nengka su panduan a Qur'an na pedsimba ka sa Allah. Ngin i ikapat, amengka inggubirnu nengka su Qur'an, insya Allah, malilintad su dalpa, barakat su kapaguyag. Ngin i ikalima, amengka ipangukum nengka i Qur'an, makatidtu su pangukum enggu su pegkukumen. Ilay nu ba? Da matun ka a kitab a maya ba i kapia nin na Qur'an. Katawan nu, Qur'an initulun sa timpu a magabi. Magabi. Ha? Magabi i kinatulun sa Qur'an. Ngin i linabit u Allah sa Suratud Dukhan? "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin." Initulun kanu namba a magabi a barakah. Ngintu ba, initulun kanu namba a magabi su Qur'an. Qur'an. Na nia ba Qur'an, na liu pan sa maana, di gapitas. i makagip sa kanu Qur'an. Qur'an kinumplitu menem kanu manga. Linabit nu Allah sa Suratul Maidah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Namba na lu su Nabi sa Arafah, banihadji den sekanin, nakatulun si Jibril sa ini-declare den i kumplitu den su Qur'an. Ha? Marakel bun sa lekitanu i pegkagi. Ugaid a ya nin ipegkagi na ebpun sa Siabu. Makauma sa Muzdalifah, bamundut sa watu, makauli menem, semilke menem sa watu. Sa kamapia pan menem i nan. Ya nin ngala na si Haji Watu. Ha? Kagina nia ba, magena menem ku Japan. U di kena pan mimbuat i presidente antu na. U saki ba i pedtalu, marakel i manga text. Kulang-kulang i kasagiri ngali nengka. Ugaid na guna makambuat i presidente antu dandan, kena den pedtalu, ugaid na inipangimaten. U ngintu ka entu ba i di nian pedteksan. Saki ya ku kapedtalu sa nia na kagina indawan bu. Ka apia amaika kakulitan ku pakapapagana ka. Ya menem temira kulitan antu asa apia ba pedsur. Kumin sa magigil kita kiran kami nang. Kuanta na pidia. Di pu kami puasa pakapidia. Ibu na bapa ku sa ginawa nia. Katawan ka i Qur'an. Satiman bu i tudju ta san na makagaip. Pinakamababa san sa sura na Qur'an, Suratul Kautsar. Antap ku na pakayangagun. Ya ba taranjan. Basi sia ta sa Fatiha. Ka nia ba i pembatian uman ku pedsambayang. Ya bu di makayangag sa nia ba Fatiha na tori pedsambayang. Ha? Kagina problema ba nia i kapembatia sa Qur'an, idsa ka ku mbe ginawa nengka. Endaw i mauget sa kapembatia sa Qur'an enggu kape-Facebook? Ilay ka ku endaw i mauget. Aden antu na Qur'an na sebun na di gabatia. Facebook a malidu i ginawa nin u galobat. Katindit na paka-charge. U matagak nin i Facebook, matagak nin i cellphone, na lidu i ginawa. Ugaid na nakatagak sa satiman na waktu na di malidu i ginawa nin. Saguna menem nia pebaya patabitia, na maya den san pendara ku aswang. Aba. Aden anan pendara ku maya mening. Mening nanggu maya aswang a bangan kun sa taw. Umayka ya tu ilay i bangan sa taw. U nanauget den ka nia den i karakel a kapemarites. Ya muna pemarites anan na namba i mening. Enduken? Pidtalu nu Allah, "La yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Di nu mambelibaka su kaped nu. Enduken? Kabelibaka sa kaped nu timbang a pegken nu su sap nu suled a minatay. Ngin i maana nin? Mening ka bun. Uri bun ka karupan-rupan. Na ilay ka. Ilay ka be. Ya mapia atawa peneken i dila nin. Hadis Abi Hurairah, muttafaqun alaih. "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." U bangimbena ka sa Allah nanggu gay a mauli, ya ka bu edtalu a mapia, u di ka makadtalu sa mapia tana ka. Kagina kaped a sipat a manga taw, manga mu'min, di mamamantag sa bitiala marites. Batia nu sa Suratul Mu'minun. Ngin i kaped a sipat u manga taw bangimbena? Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Di nian ipamamantag i bitiala katagan. Saguna problema. Amaingka simposium, dutur-atur. Umaingka tahajjud, dutur-atur. Ugaid a amaingka kalibak, kemua pan sa bangko ka magagayam pan ka idsa nin namba. Na ilay nu sa maya ka magaguma i anniversary na Qur'an. Magaguma Ramadan, insya Allah. Pangenin nami sa leka ya Allah, pasampay ka pan sekami sa madakel pan a Ramadan, ka endu kami makasimba pan sa leka sa madakel. Nia ba i pakauma nia Ramadan, nia usu sa langun ka ba nia makatamat sa Quran. Kagina anniversary nia. Ustaz, di aku mataw matia. Katawan bu man i di ka mataw matia, ka naipus pan a Ramadan na di ka mataw matia. Naumar menem i Ramadan na di ka pun mataw matia. U di ka pakagaga pedtamat sa Quran na tangila nengka i patamat sa leka. Nia ba? Panun i kapatamat ku sa tangila? Pangilay ka i masgit anan na uman pedtarawih na sa kagiudji i pedsakeb nin. Amun kayu pedtarawih. Katelu pu kagiudji Quran, mapupus su Ramadan na telu pu gay, na tamat nengka su Quran sa tangila nengka i kinitamat nengka. Saguna ba intu di ganggula. Ka u manggula bu sa kagiudji na panseb. Na una buru ka uli na kukuten nin. Ka tig nin na tawan ku bu i mailay ku, ka tig nin na da aku makasia. Temundug menem a magabi, u aren mailay nin a lu ba pebawang, tig nin endaw ka pedsambayang, tig nin san i, tig nin makadsenit ka. Subhanallah, ya nin makapangenggat i galbek a di pakatidtu, ugaid na su pakatidtu na gaangga nin pan sa di nin pan pakandakwa. Di nin upama. Anu ka gay, Allahu Akbar. Gumaya, betul ka tig nia, nami kayu. Sobre ko sa kasakabin. Ugaid, pele ka sa basketball. Kapia-pila ka oras. Di nin mageram i mayaw. Di nin mageram i tuaku. Di nin mageram i belay. Na binasa su oras nengka. Enduken, ngintu ka lu sa da ka taganin na ngintu ka mausal nengka i oras nengka. Lu sa aden ka taganin na di nengka mausal su oras nengka. Ha? Na, kagina ka maitu. Quran. Nia den ba i pinakamapia ba na mamagayun tanu mudja sa Quran. Pangenin nami sa leka, ya Allah. Bukati ka su bengawan u kapanalima nengka kanu dua. Kagina pendua kami sa papamagayun kami nengka den tanan, di ka kemua su ngiawa nami a tabia makapamagayun kami. Kagina da magkabinasa na di tu kapamagayun, ya tabia ingetan. Nia ba, nia ba i ped a nia pakabinasa kapamagagawa sa kami. Na upama ka ilain ta, tabia bu a, manabi aku kumantu tu di ta makulit. Na dikena ya kapegkamal endu pegkapia su inged. Ugaid na ya bu kapegkamal na asal ka kapenu su uyut. Subhanallah. Ka umana bu man ka ya kapegkamal endu pegkapia su inged. Da man sia ba isa bu sa lekitanu a mamagagawa, ka uman i isa sekaren-sekaren, enduken, mailay nengka bu su naraka na Allah. Ngin i taman a kapasang, sakataw bu a taw a makadalipendan ka, sakataw bu a taw a di nengka makanggay su kawagib nin, mauget a gay na ikukum ka pan kuman ka sa hadapan sa Allah. Ilay nu ba si Umar, sia nu mabatia ba nia ba sa Qisasun Islamiyah. Umar wa imra'atun ajuzah. Babay a matua. Guna bu ya ku si Umar mindinapengan. Ha, Umar. Batu ka mama si Umar. Mapia kiran ka mawalaw. Saguna marakel benal i Umar. Wera tanekon. Benar ba? Anak pan saguna Umar apa cil? Allah. Katawan ka, ya galbek i Umar endaw i kalimud a berubah. Ugaid na di papegkira. Ka ya nin bu kahanda ba i kinegen ngin a ibelibak kanu kamal nin. Na uman makua-makua manga taw, ya bu kadtalu na manga taw, meniar di kapia na kamal. Mawa, tagaken. Ya uman a bawan da ped a kalimud. Guna man a makalibet den si Umar. Da den katun nin a kalimudan, ya tabia ya nin bu bitiala, meniar den i kapia na kamal nin a mama. Si Umar. Ha? Minuli si Umar. Aden a edsumbak nin a matua gaid a babay. Tig i Umar, "Assalamu alaikum." Tig nin, "Wa alaikumussalam." Di kakilala nu babay nia ba si Umar. Tig i Umar, "Apu, ngin i ka sa kapegkamal i Umar?" Tig nin, "Na nia mama di pembasa na Allah." Tu ba i nakateka nu babay. Saguna bu intu a makapanagup ka sa 45. Tig nin. Kagina kamal na pinakamapia na aden gilek nin sa Allah. Daya na taqwa. Kena kakwa. Tabia makasapu tabia. Kakwa. Maria i kamal aden taqwa. Ya aden na kakwa. Paita ka na. Manginanggula. Tig i Umar, enduken aku ka di basa na Allah? Tig nin, anda di mama, taman a kinaaya nin su kapegkamiskin ku na maitu bun ba ka raken bun katabang. Subhanallah. Tig nin, apu, panun i kapedtalu nengka sa raka katabangi ni Umar? Tig nin, apia sakadinar atawa ka sakadirham na da aku nin kanggi. Na ngin a talu ni Umar, di gkakilala nu babay. Tig nin, apu, katawan ni Umar bun i maya ba situation ka. Nakatatawa su babay. Ka tig nin, datu, ya pan di matau si Umar kanu situation pegkamal nin, apia saki a katawan ku entain i gkapia i ginawa nin kanu kamal ni Umar. Tig i Umar, apu, na maglu ka sa opisina ni Umar. Tig nin, enduken? Padsan ku, tig nin, si Umar. Midtatawa su matuwa ka tig nin, bagumpaken aku nengka. Matikan ka mapadsa intu ba i Amirul Mukminin? Tig nin, apu, saki i kalimu ku si Umar. Di ku kalinian i makanaraka sabap sa leka a kinadtalipendang. Ugaid tig nin, na mag sa mapita, banne ka lu sa opisina ni Umar. Ka unutan ku seka ka padsayan ta, tig nin, si Umar. Ya natalu nu matuwa, tig nin, datu, di ka, ka matutu malagip ka sa kalipungetan ka ni Umar. Ugaid tig nin, di aku den ag-complain sa dunya. Ugaid na ashku ilallah. Lu ku bu sekanin i-complain kanu Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Ya natalu ni Umar, tig nin, apu, di ka pagumito. Ugaid tig nin, na lu ka. Ku aden mangguan ka saki muna matay. Mapita pan a benal na tinawag i Umar den si ali enggu si Abdullah ibn Mas'ud. Ka tilemut lun sa opisina. Guna bu silan sa opisina, ya nauna na su Amirul Mukminin si Umar. Tig i Ali, ngin i ba Amirul Mukminin, tig i, aden sia babay, tig nin, na nadupan-dupan. Nakadtalipenda ku, papedsan ku den i ginawa ku sa pembayaran ku su utang ku sa lekanin. Guna su nasandeng i Umar i babay matuwa pedtugu-tugu, mayaw senang. Taman sa nakubay-nakubay, ya nin kinayurep, nakatindeg si Ali, ka tig nin, Amirul Mukminin, nia ba i babay antu a bangetuk sa leka. Endaw i kinakineg u babay sa Amirul Mukminin na tulikan nin si Umar, tig nin, nia bun ba i mama antu a nakambitiala ku kagay. Nagatras su matuwa. Ka tig nin, makagilek i nia. Nagatras. Nakatindeg si Umar. Ka tig nin, apu, da ka, tig nin, pegkagilek. Ya pan mauli na kinakep i Umar ka sinium nin. Ka tig nin, apu, sukur aku sa Allah, ka natawan ku su tila nu kamal ku, saguna di ka makauli, ya tabia bayaran ku, tig nin, su kinadtalipenda ku sa leka. Tinawag i Umar si Ali. Ali, mapia bun a benal i Ali ba nia. Saguna nabinasa ka si Alex. Aba, aba, aba. Mawa sa Alex na si Kli. Allahu Akbar. Nanginanggula. Tinawag i Umar, tig nin, Ali, kua ku sa kertas ka isulat u i saben-sabenal na bayaran ku den i matuwa nia a babay. Bangilay si Umar sa kertas, dikena kamatag pag-opisina a kertas nia. Kena mana raya sa kita midtambak i kertas, abeg a kertas a bagamung pendebut, ka abeg a project na inisulat nin ka ngaselani, guna marilis, apia su project na nengan sa uyut kami kanu tege. Na, aden antu ka sarap ganut. Kanengan i bulldozer, backhoe, payloader, fisher. Mika kanu taben. Katawan ka, u aden bu salig nengka sa Allah, di ka man makapanalimbut, enduken, di ka makasia sa dunya u dikena inimasad i rizki nengka. Ya mapasang a benal antu, tegku nin pun su rizki nin. Maya ba saki a. Bagu aku nakasia, inimasar ngin i kauget ku sa dunya. Inimasar ngin i kadakel a makan ku. Inimasar ngin i kadakel a mainem ku. Inimasar ngin i kadakel a magkaluma ku. Mamba kani Ustadz Bayan, si Sheikh Abdul Bayan Ayub. Inimasar nu Allah ngin i kadakel a babay nin. Antu ba sekanu manga babay, lakaw buku. Ha? Ngin i pidtalu nu Allah, Suratut Talaq, ikatelu ka ayat. Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrih, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Dakal benal tu. Ka inimasar i rizki nengka. Ha? Maya ba, maya ba i mapia. Pedtalun tanu i bangkay. Na, kagina ka maitu manga pagali ku a manga Muslim. Magakauma sa guna i anniversary na Quran. Di aku galipat a March 11, 2024, insya Allah, basi mapunta. Apia nia ba na Europan a di kapamagayun. Nakalapat saguna i di tanu nia kapamagayun. Apia Darul Ifta, di tanu ren palitiala. Guna pag-order su mufti, di tanu pan makabuka na maga, ka da mailay ulan-ulan, aden naman nia ba magigiling sa migkataw, mukataw na maga, ka mailay ulan-ulan, subhanallah, ngin i authority nengka a mapakay demeclare ka i aden den Darul Ifta, aden den mufti, anan den ba i mufti nu manga Bangsamoro, u dikena bu su mayar ni kanggula, na ngin ka apia su manga mufti na katika tanu saguna sa di tanu pagayunan, di tanu palitialan, inunta na seka, dikena seka i in-authority, aden authority nin a mapakay palitian ka sia kanu kapedsambayang tanu sa kanu manga Eid. Marakel i kinanggula sa nia. Na su mufti tanu aden. Uman demeclare, di tanu makadsambayang na maga, ka da mailay ulan-ulan, aden naman nia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, da mailay ulan-ulan. Makadsambayang tanu bun na maga, subhanallah, ya nengka pagumbalen na di kapamagayun. Na ngin i resulta, manga taw a nia di bu mambu miyug puasa, milutur ni munu ti kareng mambu ti ni betaw. Da muna di ku pegkiug puasa. Ha. Ku pegkiug ka puasa, jukul ka pan ka aden pun na sama. Enduken, marakel i manga taw namba ba i mauli a magaus sa umulian a Ramadan. Ka di den sian pakagaus sa temunduk a Ramadan. Enduken, nakaamung den sian kanu Lailatul Qadr. Sa di ka den pakagaus ka namba ba i mauli a Ramadan a kagausan. Ino ba? Na kagina ka maitu na nia ba Quran, kalenuri nu a mapakay a bedtuan sa limu. Ka pidtalu nu Allah, wa rahmah, limu. Ngin namba a limu? U da makatun i Quran ba nia, da katagan nu manga babay. Na. Da katagan. May masakit aku, Ustaz. Kisi ka Quran, ka su Quran i midtalu. Endaw nu matun? Suratun Nahl, ika-58 ka ayat. Batia nu amengka makauli kaw. U di kaw menem makabatia, endaw i kiug u. Ngin i pidtalu nu Allah, papagianan salkanu manga babay. Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Amengka makineg u manga mama, ya pimbata na kaluma nilan a wata a babay, malibeteng su pamenengan nian sa mana mauma sian nalidu na ginawa. A di sumasapama, taman sa amengka nalidu i ginawa nian. Sabap sa babay i nambata, muli, imatayan su wata a babay. U di nin menem ulian, ipembelag nin den su kaluma nin. Kagina kayayan ku di makambata sa wata a babay. Ugaid na guna makauma i Quran, Allahu Akbar. Ka nampambal ka ngimbes na kapia kanu. Katawan nu i taman a kapia nu? Inenggay salkanu i satiman a sura a Suratun Nisa. Inibedtu lun salkanu. Da matun sa Quran a Suratul Rijal. Suratun Nisa. Para salkanu. Ikadua a kapia nu, sekanu i pedtatanggit sa tanda na Islam. Sia salkami da tanda na Islam sia. Na may usa ka kupia ka, apia si Pope Francis aden kupia nin. Aku na pari. Ustad a bungus ka, ay si Father Mercado, a kigkuan sa Notre Dame, aden bun bungus. Ugaid na sekanu manga babay, mamba i pimbuntal nu, sinemapun kaw sa aurat, alhamdulillah, apia di kaw lemurep sa masgit, malitia su pakira salkanu sa Muslim kanu. Ugaid na ya problema, aden bun samba salkanu saguna bedtendung. Na magan tori. Labi-labi ku sa katu. Kaparian. Ngin ba i kaped a kapia nu, manga babay? Allahu Akbar. Pupus i kapia nu. Enduken? San nakabpun salkanu i manga nabi. Alala. Na amaika da manga babay saguna, ustadz, a makambata sa nabi, uway, da den. Ugaid na mbata ku pon sa ulama. Kena imposible, mbata ku sa ulama. Si Ustadz Salamat, endaw ebpun? Si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, endaw ebpun? Babay. Su manga madhab, endaw nakabpun? Babay. Si Ustadz Salamat, endaw ebpun? Mayor, endaw ebpun? Babay. Governor, ebpun sa babay. Congressman, ebpun sa babay. Tanegkon, ebpun sa babay. Gamon taman sa. Na guna makatun i Quran a kaped entu ba a kapia. Ngin i ikapat? Sabap sa paguyaman i sekanu. Binabit nu Allah. Kibitaw nu Allah, uyaman i sekanu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Itagapedanay su manga kaluma nami sa mapia. Masinugu kanu lun sa piapianan i sekanu. Ngin taman a kapiapia nin salkanu? Di nami sekanu pakapasangan. Ka sakataw kaw bu, umanan i sekanu pat kataw asal na di kaw kapasangan. Limu. Wera naman i manga mama di makatika. Di makatika. Di kaninan mama ti. Aden manga mama di makatika. Ka di kalikum si misis. Subhanallah. Ipagkagina ka, madakel i manga mama, pakagaga bangaluma, mabagel i pantialia, di pakatika bangaluma, ipagkagilek i kaluma nin, ugaid na pagyoga, subhanallah, ya nengka inikagilek i kaluma nengka, da nengka ikagilek su naraka na Allah, a ipedtatenga san ba su manga mama a pagyoga. Ya ku temu ya malipunget, kumina ya malipunget intu. Kagina babay mana niya malipunget ya mauget na benar nemu. Nemu ina. Pagyoga ku sa pagilmuan, nan sa kaya. Nah, sangkan ku panuntut. Jadi, kagina matag ta gaukit sa anya sa benar. Benar, benar. Enduken intu? Kagina ya nin kabantang, mambitiala ku i kapanduaya. Enduken inan? Kagina madakel saguna i babay a gabiktima nu manga mama. Manga mama, bangaluma, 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 inunta di nin pakanded su kawagib u kaluma nin, ya nin resulta pagabroad ka, magang puasa panawag, tayan papet ka pangkara ipagpuasa. Ngintu ka ya nengka den makua i kapanguman, inunta na su kanggalebek nengka kanu iniwagib u Allah, kawagib a kaluma nengka di nengka pakanded. Ilay nu ba? Na entu ba sekanu a manga babay. U pegkiyug kaw bun penduaya, pamikon siya. Isa, dua, telu, pat. Pangekon siya ba sa pat kataw. Uy, bagamu aku numen. Atin-atin ya. Ha? Bali siya bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.